Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah. Masemangat mana sedding. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi allamal Qur'an, allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kaum muslimin, jamaah yang engkae riamasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang iya maraja pammase, namaserro pammase. Iya nassabari pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu pada engka hadir ri lalenna iyawe onrong malebbi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tentu de'gaga laing sangadinna untuk makkasiwiyang simata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paimeng nasaba namaseitta mupa Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya engkaki ri lalenna attudang-tudangetta, ya marengkalinga, engkaki pasibawai salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, iye marepe ladda, malewa ladda tu engkalinga iye. Narekko engka ustaz menre maccerama, naeraki tu massalawa lao ri Nabitta. Maknanya apa? Itu supaya kita selalu terbiasa membaca salawat kepada Rasulullah. Nah, jaminan nawerekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau pamega salawatna lao ri aleku, lao ria, itu akan menjadi syafaat nanti di hari kemudian. Jadi, Bapak Ibu sekalian, tu pamega salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iyawe kesempatangnge engka siddi haddese'na Nabitta melo urampengekki, melo ubacangekki. An Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu. Dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, qala, qultu. Makkedai Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, qultu, engka nengka sewwa wettu naumakkutana lao ri Nabitta. Qal, makkedai pakkutanaku, "Ya Rasulullah, e surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Pakkutanana makkedai, "Man najah?" Man najah. Tania man najah. Man najah. Bettuanna, e surona Puang Allah Ta'ala, tegairo riaseng tau salama? Nah, ini tentu harapan kita setiap hari. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya, itu doa kita untuk mencapai selamat dunia dan akhirat. Jadi makkedai Uqbah bin Amir, "Man najah, siapakah orang yang selamat itu, ya Rasulullah? Apa kunci orang yang selamat itu, ya Rasulullah?" Makkedai Nabitta, qal, "Amsik alaika lisanaka." Ya narekko meloko papolei riasengnge salama, padecengi, jagaiwi lilamu. Jagaiwi lilamu. Bettuanna, jagaiwi bicarammu. Summa waliyas'aka baitaka. Pancajiwi ri lalenna ise bolamu siddi ketenangan, siddi ketentraman. Dan yang ketiga, wa abki ala khati'atika, abbiasangi Simata millau toba lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Abbiasangngi millau toba lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pertama, makkeda, "Amsik alaika lisanaka," jagalah lidahmu, peliharalah lidahmu. Menjadi pertanyaan, magiro nalilata nakkoloreng Nabitta, napati-patikang ladde'i nakkolori ijagai. Magi kira-kira? Tisse maneng balina di, de'mi to melo paui. Ibu-ibu, magiro kira-kira nanapatikang ladde'i Nabitta makkeda jagai laloi lilamu narekko melokko salama? Ya, kenapa? Karena nassabariwi lilana rupa tauwe, mega ladde tau de'na istiqamah lao ri teppe'e. Mega ladde tau de'na pannennungengngi teppe'na lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba napoji mabbelle lao ri pada-padana rupa tau. Yang kedua, dosanya sampai menumpuk, de' napasitinajai ri alena, tapi iyami nala sara bicara salai tauwe. Itu namanya ghibah. Ya, makkedai Nabitta napauangngi sahaba'na, "Atadruna mal ghibah ya ashabi?" Naseng iko sahaba'ku, musseng muagaro riasengnge ghibah? Nabaliwi Nabitta, "La ya Rasulullah, de'ki gaga missengngi sangadinna idi'mi subawa Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Napetterru'i Nabitta makkeda, iyaro riasengnge ghibah itu adalah orang yang suka menceritakan kejelekan saudaranya. Iyaro riasengnge ghibah, upakkolingngi, iyaro riasengnge ghibah adalah orang yang suka menceritakan kejelekan saudaranya. Ya, pada-padanna rupa tauwe. Napetterru'i sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iyako makkuitu naseng, wedding muagaro icerita tauwe yang sesuai yang ada dengan fisiknya, contohnya. De'togaro naseng namarigaga, de'togaro natermasuk ghibah, ku ceritai ja'na tauwe tapi sitonganna mua. De'togaro nangka di itu makkoro. Itu di, de'togaro namarigaga naseng, uceritai iya mua sitonganna. Pada-padanna mapance yanu. Mabolong yanu, iya mabolong, iya penya. Sitinaja mua, sitonganna mua nasengnge. Aga naseng Nabitta, narekko muceritai tauwe, na de' napojiwi riatu tau muceritae dengan fisiknya yang ada, maka itu juga termasuk ghibah. Maka itu juga termasuk ghibah. Nappa makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja memang na narekko ja'na mucerita tauwe. Dan itu akan termasuk fitnah. Jadi Bapak Ibu sekalian, ini kembali ke lidah. Magiro napati-pati kaladde Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakolorangi ijagai lilata. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aktsaru khataya ibnu Adam minal lisan." Mega ladde sipulung dosana tu naseng rupa tauwe nassabariwi pole ri lilana. Mega tau iya memang tomi nala hobi, manyameng toi ha nasedding narekko naceritai tauwe. Ujung-ujungnya apa? Mega ladde tau pemeng nassabari lilana, na mega tau sisala-sala. Cocok garo yarega na de'? Jadi, Ibu, de' toki gaga sisala-sala pada-padatta rupa tau nassabari lilata? De' to di? Tongeng. De' toki gaga sisala-sala, Ibu? Nassabari lilana tauwe mega ladda tau sisala-sala. Iya narekko melo kira-kira ripresentase, mayoritasnya berasal dari perempuan. Iya maega, Bapak Ibu sekalian. Ko de' to mateppa tane gare orane. Jadi, iya tu narekko sisala-salani tauwe, nassabari pole ri lilata, makkeda Nabitta, "La yahillu li muslim ay yahjur akhahu." Iyaro naseng iko to mateppe'e, ya iko umma sellengnge, aja lalo je mumelo sisala-sala. Nasaba upammu sisala-sala ri naliwengngi tellung essoe, de'na tu gaga amala'mu ritarima. De'na tu gaga addennuammu lao ri Puang Allah Ta'ala ritarima. Ya, jadi Bapak Ibu sekalian, dan kembali ke lidah, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Akbaru zambin minaz zina, ya fahuwal ghibah." Bahkan ketika kita suka menceritakan kejelekan keluarga kita, ke saudara-saudara kita, makkedai Nabitta itu berpotensi menjadi dosa yang lebih besar dosanya daripada berbuat zina. Berpotensi lebih besar dosanya daripada berbuat zina. Kenapa? Nasaba iyatu narekko, ya, engka tau dengan kebodohannya, dengan khilafnya, ya, sempat berbuat zina dan dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bertekad untuk lebih memperbaiki diri dan senantiasa istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, otomatis dosanya diampuni. Tapi narekko gibah, Bapak Ibu sekalian, nasa Nabitta, de'pa naleppa dosamu, namu purako millau toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko de' mupura mellau dampang lao ri to purai mucerita salah. Jadi, hati-hatiki Bapak Ibu sekalian. Ternyata dosanya luar biasa. Narekko engkaki yang menceritakan kejelekan-kejelekan saudara-saudara kita sesama orang Islam. Bapak Ibu sekalian, sampai-sampai napati-patikangngi Nabitta makkeda, "Iza asbaha ibnu Adam, fa inna a'dha'ahu tukaffirul lisan." Itu pare narekko motoki ri wettu tinrota, ri wettu ele'e, itu anggota tubuh kita ini sudah memohon kepada lidah kita, sudah mewanti-wanti kepada lidah kita. Tukaffirul lisan. Ittaqullaha fina. Iyaro naseng iko lilae, pakessingi laloi gau'mu iye essoe, pakessingi laloi ada-adammu iye essoe. Fa in istaqamta, iyatu ko makessingi ada-adammu iye essoe, makessingi parengngerammu lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, addampe-rampemu lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita akan turut berbahagia. Fa in a'wajajta a'wajna. Iyatu narekko masalai bicarammu iye essoe, de' gaga addampe-rampemu lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, idi tu macco to masara metteru. Jadi Bapak Ibu sekalian, dan yang kedua, nasa Nabitta kunci, narekko melo'i ripapole riasengnge salama lino nennia akhera, makkeda Nabitta, "Wal yas'aka baitaka," pakessingi ri laleng bolamu. Buatlah rumah tanggamu itu tenang. Aga naseng Nabitta, iya narekko melo'ko patennangngi ri laleng bolamu, "Zayyanu manazilakum bi qiraatil Qur'ani was shalah." Engkaki ri laleng bolata simata pangamegai baca akorangnge. Engkaki ri laleng bolata simata pamegai baca akorangnge, wassalah, dan kita mendidik anak-anak kita untuk belajar salat. Iyana mua narekko dua telluni ilaleng bolae, ambo de' nisseng mangaji, baine de' to nisseng mangaji, anak-anak tannisseng to mangajie, nauzubillahi min zalik. Bagaimana mendapat ketenteraman di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? De' gaga, tidak ada orang tenang. De' mulle matennangnge, de' nirille papole riasengnge matennang. Nasaba makkeda Nabitta, "Didiklah anak-anak kamu dengan bacaan Al-Quran, didiklah anak-anak kamu dengan belajar dengan salat." Iyana mua narekko idi aroanena de' to to massumpajang. Nauzubillah, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu adalah pemimpin rumah tangga. Bagaimana tanggung jawab kita di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko kalinomi metteru? Dan ini kita akan bawa nanti menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi pale indo anakmu namu mangaji de' to nissengi, magi pale anakmu na de' nangka musuro lo mangaji. Olehnya itu, Bapak Ibu sekalian, biasakanlah diri kita senantiasa membaca Al-Quran ketika kita di rumah. Iyaro idi tomatoae, ya idi, iyaro idi aroanewe, narekko de' tuisseng mengaji, aja to mitau magguru. Topowangi anak-anakta, sekarang anak-anak sudah banyak yang pintar mengaji. Mereka belajar di sekolah. Tosuro pagguruki. Jangan takut belajar sama anak-anak kita. Iyaro idi indo'na, ya aja to tea magguru lo ri ambo anakta magguru mangaji. Nasaba engka to tau gengsi, metau'i. Masiri'i lo ri ambo anakna narekko melo magguru mangaji. Padahal Bapak Ibu sekalian, ini akan menjadi modal besar buat kita, dan ini adalah jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala membuat ketentraman di dalam rumah tangga itu. Zayyanu manazilakum bi qiraatil Quran. Pamegai baca akorammu ri lalang bolamu. Yang kedua, belajarlah untuk mendidik anak-anak kita untuk senantiasa datang ke masjid. Ipakewai indo anakta lao masigi'e, ipakewai anak wija-wijatta lao masigi'e. Namua narekko ambo'na tona de' nalao masigi'e, mate bawanni ria masiga. Jadi Bapak Ibu sekalian, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, "La taj'alu buyutakum maqabiran." Aja lalo mupencaji ero bolamu pada kuburu'e. Iyatu narekko magi naseng Nabitta, karena di kuburan itu sudah ada tidak kegiatan. De'na ki gaga, tidak, kita tidak bisa membuat kegiatan lagi di dalam kuburan. Olehnya itu napati-patikangi Nabitta, narekko de' gaga baca akorang ri lalang bolamu, de' gaga pendidikan masalah salat di dalam rumahmu, rumahmu seperti kuburan. Ya, jadi, Bapak Ibu sekalian, dan terakhir, wa abki ala khati'atika, biasakanlah diri kita selalu mengeluh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasakanlah diri kita ini selalu memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Bersegeralah kita memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita selalu menganggap diri kita, "Ai, masagenani sumpajakku, masagenani," dan lain-lain sebagainya. "Masagenani mappasusakka, masumma," dan lain-lain sebagainya. Jangan, Bapak Ibu sekalian. Rasulullah sendiri selalu mengadu kepada Allah, memohon ampunan kepada Allah. Apatah lagi bangsata iye, essuanniki ijagaini sumpajatta, ijagaini barjamaah, tamassuki pole masigi'e, ai namarepekakki mita poppa rupa tau daripada poppa manu. Jadi kita jangan sia-siakan waktu kita. Kita bangun salat tahajud, kita memohon kepada Allah, "Eh, Puang, taddampengi kasi dosa-dosaku, Puang." Wa abki ala khati'atika, biasakan kita menangis. Bapak Ibu, Abdullah bin Mas'ud, salah satu perawi hadis, dia meriwayatkan hadis, 840 hadis nariwayatkan iyaro sang Abdullah bin Mas'ud, dan dia selalu mendampingi Rasulullah dan dianggap sebagai pengawal pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tungka melo tekka Nabitta messu pole bolana, dia yang selalu siapkan sandal di depan rumahnya dan selalu mengawal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud dekat kepada Rasulullah dan sampai dia meriwayatkan 840 hadis. Dia setiap sore dia menangis di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia selalu memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana dengan kita? Tau sukku pakkasiwianna, naita mata pakkasiwianna, dan dia selalu dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia, narekko aroeni ma dumtu nadami hatta ghuribatis syams. De' nangka na de' umassessakale sampai meneteskan air mata ketika sore hari. Wassessakalengengngi aleku mitau laddeka narekko engka dosaku iye lalenna iye essoe. Dan Imam An-Nawawi, dia hafal kurang lebih 200.000 hadis. Dan menjelang tidurnya, dia selalu menangis di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia selalu memohon, "Ya Allah, ampunilah dosa-dosaku, ya Allah." Bagaimana dengan kita? Siaga hadis ya apa lagi? Bagaimana pendekatan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Imam Nawawi sampai dia memohon kepada Rasulullah, "Rasulullah, engka ga laleng weddikka toli massempajang sunna sewenni matteru?" Jadi siaga sempajang sunnata? Ya, jadi Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan ini akan menjadi motivasi buat kita semua. Papparengngerang lo ridi maneng, ya minimal kita selalu maksimalkan waktu-waktu kita untuk makkasiwiang lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuda-tudaki ri bolata, marengkalingaki baca Akorang, tuda-tudaki ri bolata, bacaki Akorang. Wa iza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ya, narekko engka tau engkalinga mangaji, minimal kita mendengarkan yang ada di televisi, di radio kita mengaji, kita duduk tenang, wa ansitu la'allakum turhamun, majeppu napaturungi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Nigi-nigi tau pamegai baca Akoranna, majeppu engka matu iyaro Akorangnge napau lo ri olona, napau Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Saya datang untuk menjadi pembela si fulan." Terima kasih. Mohon maaf kalau ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.